Kitab Tasawuf Tok Kupalo bahagian 4. Jika ditanya orang apa dijunjung Islam, adapun dijunjung oleh Islam itu tita yang 4 bahagi. 1. Syariat yang dijunjung oleh anggota Islam. 2. Tarikat dijunjung oleh hati Islam. 3. Hakikat dijunjung oleh nyawa Islam. 4. Makrifat itu dijunjung oleh orang yang mengetahui Islam yang 4. Maka inilah orang yang dinamakan hidup kepada 2 negeri. Maka orang inilah yang dinamakan orang segala orang yang arif. Artinya pilihan dan mukmin sodik, mukmin yang sebenar. Maka inilah yang dikatakan bergantung pada tali Allah yang tiada berputus, musyahadah dan muqabalah dan muraqabah dengan hak Allah Ta'ala daripada Adam kepada wujudnya. Daripada wujud kepada Adamnya tiada bercerai, tiada bertemu, tiada lain daripadanya. Dan lagi Allah Ta'ala menjadikan sembahyang seperti Nabi Ahmad, Muhammad pun namanya. Maka Ahmad itu 4 huruf alif, ha, mim, dal. Maka berdiri itu seperti alif, rukuk itu seperti ha, sujud seperti mim, duduk seperti dal. Demikian 4 itu. Adapun tubuh manusia itu yakni tubuh Adam alaihissalam, asal kejadian dari 4 anasir: tanah, air, api, dan angin. Adapun tanah itu tempat nyawa wujud Allah yang bernama Hakim, artinya yang tahu pada hukumnya. Adapun air itu tempat nyata wujud Allah yang bernama Muhyi, yang hidup. Angin itu tempat nyata wujud Allah yang bernama Qayyum, artinya yang kuasa. Api itu pula tempat nyata wujud Allah yang bernama Azim. Maka hendaklah ditilik dan dilihat kamil mukamil itu seperti memilik ia kepada bercerai. Maka ia melihat berhimpun 4 itu kepada insan. Maka ia menilik kepada insan, dilihat dengan mata hati pada insan wujud Allah yang bernama Allah. Inilah isyarat hadis Nabi: barang siapa memilih kepada sesuatu tempat tiada dilihat Allah pada, maka ia itu batal. Inilah arif kamil mukamil, tiada berputus dirinya, hatinya, nyawa dan rahasianya itu berkehendak kepada yang bernama Allah. Adapun diri kita 2 bahagi. 1 diri berdiri, 2 diri terperi. Maka berdiri itulah sifat kehambaan yang jadi daripada 2 ibu bapa kita, asal daripada mani. Tatkala masuk ke dalam rahim ibu 40 hari, nutfah namanya. Genap 80 hari, alaqah namanya, artinya darah berkumpul. Genap 120 hari, uqdah namanya, artinya daging tiada bertulang. Kemudian daripada manusia dirupakan Allah Ta'ala akan dia yang kehendaki merupakan dia, dan tanah sempurnalah kejadiannya. Maka dititahkan nyawa masuk ke dalam dengan dikehendaki, dan apakala masuk nyawa ke dalam ibunya, maka dikeluarkan Allah daripada ibunya kepada alam wasita, seperti orang yang telah jaga dari tidurnya. Maka dilihat tiada lagi rupa yang telah dilihatnya. Maka ia pun menangis, sebab suaranya itulah bernama insan. Tatkala ia tahu menangis, Muhammad namanya. Tatkala inilah dijadikan Allah ahli sunnah wal jamaah. Tatkala ia tahu menyusu, Sipiah namanya. Tatkala ia tahu berkata-kata, Kitab namanya. Karena tak kala itu nyata rupa semasa dalam kandungan ibunya, inilah yang dikenalnya itu.
Tatkala ia pandai meniarap, Hanafi namanya. Tatkala ia tahu duduk, Malik namanya. Tatkala tahu berdiri, Hambali namanya. Tatkala ia boleh merangkak, Syafi'i namanya. Inilah jalan aman yang 4 itu dijadikan Allah Ta'ala tatkala dalam peliharaan ibu bapa. Tahu berlari, Zohri namanya. Karena tak kala itu suatu pun tiada mengkabarkan diri ada kelebihan di dalam rahim ibunya. Maka tatkala sudah cerdik boleh berjalan berlari, pandai berkata-kata, maka tatkala itu lega ia dengan dunia dan lupa ia dengan dirinya. Maka masuklah ke dalam dunia ini, hilanglah ilmu itu menunjukkan diri kita yang terperi itu aurat jua. Segala guna yang ada ini tiada kekal. Ia pada kedua masuk dan kurang itu satu alam jasmani jua, bukan alam rohani. Kerana alam jasmani itu tempat nyata alam rohani. Artinya alam jasmani alam rohani, maka telah ketahui bahwasanya keadaan kita insan bahwasanya alam rohani itu tetap selama-lamanya, tiada berubah, tiada kurang daripadanya. Inilah diri kita dengan terperi dengan segala peri mulia. Adapun diri terperi itu tiada makan, tiada minum, tiada beristri, tiada beranak, tiada beribu, tiada tidur, tiada mati. Maka diri kita inilah dikaruniakan Allah Ta'ala sifat. Maka dengan sifat inilah diri berdiri itu umpama perahu diperintah oleh nahudanya. Masing-masing perahu masing-masing nahudanya. Adapun sifat karuniakan Allah Ta'ala kepada roh itu yaitu sifat makni dan sifat maknawiyah. Itulah dikaruniakan Allah Ta'ala roh kita supaya kuasa memerintah jasad kita. Semata-mata wayang kulit, tiada yang mempunyai perintah melainkan dengan perintah tok dalang jua. Dan roh adalah umpama menutup dalang itu jikalau tiada pesawatnya. Niscaya tiada akan zahir hikmatnya memandang pesawat itu. Maka hendaklah makrifat yang tahqiq kerana dalang itu tiada bercerai dengan wayang dan wayang itu tiada bercerai dengan dalangnya. Seketika jua pun jikalau bercerai niscaya binasalah wayang itu. Demikianlah juga keadaan hamba dengan Tuhan, senantiasa tiada bercerai daripada asal datang kepada abda. Inilah firman Allah. Wa huwa ma'akum ana ma kuntum. Artinya Allah serta kamu barang di mana kamu. Dan martabat sani pun serta kita, maka Allah fardukan kita pandang jangan lalai serta hamba dengan Tuhan daripada asali datang kepada abda. Kemudian daripada itu ketahui olehmu akan nama Allah dan Muhammad. Adapun nama Allah ini 4 huruf yaitu alif lam lam ha dihimpun Allah. Demikian suatu Allah dan lagi insan pun. 5 jari keringking huruf alif, jari manis huruf lam, dan jari tengah huruf lam akhir, dan jari telunjuk dan ibu jari itu huruf H. Demikian satu Allah pada jari tangan kiri kanan, dan kaki kiri kanan itu juga huruf insan itu nama Allah dan nama Rasulullah. Kerana firman Allah di dalam hadis qudsi itu, tubuh manusia, nafsu, hati, nyawa, melihat, lidah, tangan, kaki, semuanya itu aku nyatakan bagi diriku, maka tiada insan lain daripada aku dan tiada aku lain daripadanya. Maka sebenar-benar insan itu Muhammad. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tajalli ia kepada insan itu seperti firman-Nya, al-insan sirri wa ana sirru. Artinya insan itu rahasiaku dan rahasia aku rahasianya. Adapun nama Muhammad itu pada tubuh kita ada 4 huruf, mim, ha, mim, dal. Adapun kepala kita huruf mim, tangan kita huruf ha, pinggang itu huruf mim akhir dan paha kedua itu huruf dal. Demikianlah di dalamnya.
tiada lain daripada nama Allah dan nama Muhammad, maka tiliklah nyata-nyata dengan memohonkan karena Allah Ta'ala Tuhan yang sebenarnya. Adapun rasa itu tersembunyi nyawa dan rasa tersembunyi pada tubuh, maka inilah tanzim, yakni pandangan turun pada takwa, yakni pandangan naik. Maka pandangan badan menunjukkan hati menunjukkan nyawa menunjukkan rahasia, dan rahasia menunjukkan wujud Allah Ta'ala. Maka zikirlah la ilaha illallah, tiada Tuhan, hanya Allah.